Kardom don marli atum. Mentulo kachelarpo, mentulo ning chirui kedopo. Nangru nai pupe sitame chesorsa lapen chipinrem nai puta pupe. Karbi Anglong along Karbi alongle jok nai pu amen pen Karbi alongle along ningkan thomkep phlikep kedotang akeche atum aphan, biri bithung kangcho atum aphan ladak pen thurnoi damnoi lapen longle abangke Karbi aphan pinoi pu kipu ke kejoi ke kali lapen kachelem kali. Epran emuri alam do ladak, bang nopak pen kanghong pone, bang pi pone. Tame lapuson keklem kedam angbong along tame puthot akehai Dorsing Ronghang atumi het jong neli hem athengno ladak BJP mass joining program along ladak neliphan kachesong karjap ajoine, halaso ajoine neliphan nangpu Karbi Anglong along ri kanglangno pulo tangte non amat ke Litsong Rongphar helo ri kanglangno pulo tangte pu. Lasi neliphan ri kanglangno pu nangpu abangke Karbi alongle jok nai pu apot neliphan ri kanglangno pu nai pu ma. Karbi alongle, Karbi along chedo le thot nai lapen Karbi hai nai lapen Karbi alongle do-an Karbi Anglong longle phelang kejokji atum an Karbi alongle jok nai pu apot neliphan ri kanglangno pen nangpangbar ma. Lasi hala abangke ningduk lapen non apor abang neli pinremlo alangliphan. Athe Karbi atum non abang kachingri thekthe, kedo thekthe, longle phelang kacheraikom thekthe apotsi longle atomon si kapajap, Karbi kachepathe, Karbi kachinghon atomon si pajap. Tame non apor inut MLA setsi non anta pini kedamtang apor ingcham nangpu-etlo nelitum aphan. Ladak anihu kachiru pen pirthe meme heno nangpu-etlo, nangjong-etlo nelitum aphan. Lasi non apor le thot tame alangli kachepakengi kalisi, non apor le thot tame alangli nelitum aphan lapuson neli jongjong aphan tame nangli ri kanglangno pen nangpangbar lapen nai puthot nai pisit ke alang pinremlo lapen ningduk labangke.